Aprang silong krikram subblocks and pen suri kadam nang pajelo kadam puthale story arjupan tholana so story ni luphanam patak toy bangke ni ek sini phanam patak tola te tangte ar sura jupanona hoi ko ahok pen ni nang phan ning nang dok pik an tikko nang ni phan ning nang dok ne nang dok de ni nang chini ne dalako nang ningalam ke sitami ni ningalam ke nang phan ke ni nang ting ni on dalako na sinang ni phan masapta nang ke matha thelamaka ne phan ke kai ke mata nang phan ke ni alni sibagra nang ka matha krang napu abelang ka lape nang phan nang chingkilong lete do masi thek theta titi ka lape nang phan message nang pita komentus ni phan nang reply jimma pusi nang changhong ding titi ka sitami nang ni phan message ke nang reply den bompo sitami nang ni phan nang ki puji ke nang ni phan chongthu chu bai phan si nang chingki chot bo lasan sinang ni phan nang purong titi ka sitami lasan mathari ka ni nang phan chongthu chu bai ke nang chingki masing tung te ka ahoka phan sini nang matha dun verlo ka nang phan si lasini nang phan phone le nang kolta komantu si nang receive jima pusi nang chonghong ding titi le ka